Yeej pab hauj lwm lawm. Peev lab ces peev lub ua. Vim yog 12 xyoo npaum lawm cov thaub laus 30 xyoo. Koj tsis los kuv xa lais koj kiag no. Koj tsis los kuv xa lais koj kiag no.